Mulungu anamuza Sauli pita kaononga Amaleki ndi china chilichonse chokhala mudzi mwawo. Sauli atapita kumeneko anaphwanya pangano potenga ziweto. Mulungu anakwiya ndi kumuchotsa ufumu. Osakhalitsa Sauli anapepesa pofuna kuteteza udindo. Anali mfumu yakatangale, samapepesa ndi mtima wonse. Chakwera waononga chuma, anali ndi mwayi wokoza zinthu. Amatuza kuti akongola mafupa, zinthu zikuyenda bwino, amalawi akusangalala. Lero tikupita ku chisankho, wasintha ndi kuyamba kupepesa. Nthawi yonseyi anali kuti Sauli anapepesa poteteza udindo, nayenso Chakwera akupepesa pofuna mavoti. Farao amalesa ana Israeli kutoka ku Egypt. Mulungu anamutumizira miliri yokwana 10. Pachifukwachi Farao analola Maisraeli kupita ku Kenani pofuna kuti Mulungu amuchotsere miliri. Patsogolo pake miliri itachoka, Farao anayambiranso khalidwe lolimba ndi Maisraeli. Akuluakulu mu zaka 5 Chakwera anakweza katundu 5 liters ya mafuta ophikira 40,000 kwacha. Sugar, simenti, petulo zikusowa. Amalawi akulira ndi umphawi. Lero akulonjeza kuti adzasintha akangoyenda chisankho. Ali ngati Farao amalonjeza zabwino pofuna kuti Mulungu amuchotsere miliri. Atangochotsa anayambiranso khalidwe loyipa. MCP ikufuna mavoti ndi akulonjeza kusintha. Akangowina adzakhala chimodzimodzi ngati Farao. Akutsitsa fetereza lero, musayese kuti akawina adzakhala chimodzimodzi. Adzamukweza ngati momuja adachita 2020. M'Baibulo muli nkhani ya Kaini ndi Abeli. Kaini ameneyu atapha m'bale wake, Mulungu anamutemberera. Potero anapepesa ponena kuti, Ambuye, chilango ichi mwandikhawulitsa kwambiri, mukanachepetsa. Munthu ameneyu Kaini samapepesa ndi mtima wonse, koma anali ndi mantha ndi temberero. Lazarus Chakwera tamumva kupepesa chifukwa kopa chisankho. Wakhala kuzunza Amalawi ndi kumanama kuti akongola mafupa. Kodi lero akupepesa chani? Akuganizira udindo wa president poyerekeza ndi mavuto amene akumana ndi anthu. Kaini sananabadire moyo wa Abeli, koma Mulungu atamutemberera amapepesa pofuna kuti chilango chichepe. Leronso Chakwera kupepesa pofuna mavoti. Mukamuvotera ayambiranso kukweza zinthu. Komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Ndeti manena kuti 16 September gemu ndi chimanga. Tisakayang'ane pena koma pamene pali chimanga chingati. Mbokosimo ayikaka malo kochepa kwambiri. Chifukwa chani? Afuna mukachonga mchonge opite paena cholinga anene kuti ichi sichiwerenga. Tugwirizana? Cholinga abe voti athu. Ndiye tikakafika mbokosimo kufatsa bwinobwino kukangoti odziwa kulemba kukangoti chani? Koma chochongacho chikhale ngati icho chisatuluke mbokosi. DPP woye! Amene timadinda tikatenge kainki pang'ono ndikupitisanso mkati mwa bokosi. DPP woye! Komanso tamvetsedwa kuti ena aphunzitsidwa kuti akamaka kupasani ballot paper azikayigwira kale ndi inki. Cholinga inu mukakachonga inki yawo ija ikagwire pena. Ndiye mukakangona ballot paper yoti ili kale ndi inki mukayibweze akupaseni ina. DPP woye! Chomaliza kuvotera chipani chilichonse kupatulapo kuvotera DPP zikutanthauza kuvoteranso MCP. Tilola? Tilola MCP pitilire?
ine navomera kuyima kachiwiri pa zinthu ziwiri. Choyamba kuti ndipulumutse dziko lino. Chifukwa dziko lino lili pa moto kwambiri. Lapsa lindi chitupsa ndechithupa chimene tichose kuti malaya akhale ndi moyo. DPP oye! Malawi kuno anthu akufuna ndani? Profesa Mutharika. Malawi kuno anthu akufuna ndani? Profesa Mutharika. DPP oye! Koma nonse mukavote monga nina phiri, make sure kuti chimanga folo. Musayiwale chimanga folo.